Bagaimana hukum bloe barang dengan kredit? Peue na teumasok riba? Ka pungkon tu. Ka tapakat beuet bak riba. Jinoe umum jih dalam masyarakat bloe-bloe barang nyang rayeuk nyang le yum angsuran. Kheun kamoe jameun, bloe angsuran, inoe istilah jih kredit. Honda biasa yum jih 15 juta. Meunyoe tabloe cash cookies. Tabloe kontan, tabloe cash 15 juta. Sedangkan 15 juta hana péng, ya na limong. Lé ureuëng meukat Honda geutem peubloe angsuran atau secara kredit deungon tabayeue DP 5 juta, keunong angsuran atau bayaran jih meunurot thon. Itu sithon lacok. Bayeue tiep-tiep buleuen 4 juta atau 3 juta. Meunyoe sithon padub. Sehingga membengkak harga dari 15 ke 18 juta. Terjadilah jual beli yang memperoleh keuntungan yang banyak gara-gara kredit. Nyan lôn balek tanyong karena lôn hana muphom. Lôn teumanyong. Nyang cok péng bank soe? Nyang teumanyong nyoe soe? Meunyoe geutanyoe nyang buet teuh tamu, tapula padé, tapula kacang, tameukat dan sebagainya, meukat buet nyang péng hana le, hana tacok péng-péng geutanyoe. Sehingga tatabung dari tameukat dan tatani dan sebagainya, ka na péng 5 juta, peureulée Honda saboh, nak mudah. Transportasi, ya. Hana tacok péng-péng nyan. Ureuëng jih. Karena meunyoe hana salah, karena kon buet geutanyoe hana geuhuköm. Ureuëng nyang dealer, ya. Ureuëng nyang dealer nyan harus beutôi yum Honda nyang geucok bak toke di ateueh nyan. Pane péng nyan geucok péng-péng. Geupeubloe teuk secara angsuran, secara kredit keu geutanyoe, nak le geupeurumpok keuntungan. Uroe jih kan na lôn peugah cara nyang awak jinoe kheun solusi. Geutanyoe walau ka tateupeue nyan ureuëng dealer nyan geucok péng-péng, geubayeue Honda nyang geutanyoe bloe secara angsuran, pura-pura hana tateupeue geutanyoe. Bék tanyong-tanyong, dan hana urusan tajak tanyong idroen pane Honda nyoe ngon peue neubloe. Nyang peunteng ilôn nyang na péng 5 juta. Meuheuet lôn Honda peue, Vario peue. Saboh. Jeuet neubi, jeuet. Padub thon neubayeue, 2 thon. Geukira teuk sibuleuen dubnoe. Solusi jih nak bék meusangkot geutanyoe ngon riba, lheueh geukira yum Honda 2 thon tabayeue bacut-bacut 18 juta miseue nyan. Tapeugét teuangkat. Beuneukheun siat, tapeurunoe geuh meunyoe geuh nyan jeuet. Lôn peubloe Honda nyoe keudroe nyoe saboh dengan harga 18 juta. Selesai masalah. Karena ka tapeugah bunoe hana péng kan hana geudok-dok lé watée tacok Honda tawoe. Ka sah milék geutanyoe nyan. Cuma tinggai tapreh tanggai. Peue tanggai tacok Honda 18, nyoe tanggai 18 ukeue droeneuh ka mulai setor padub meusti tabloe kredit, tapi dalam akad hana meuseukot kredit. Bloe seuharga lheueh takredit nyan padub dia harga. Na yakin? Meunyoe hana yakin, bék meubuet. Karena na ureuëng peugah nyan ka kilik-kilik. Meunyoe meu'en bola pih payah kilik, meuhan keunoe ureuëng. Nyoe tasipak ateueh ureuëng han tamong lam gol. Kilik. Mita cara. Nak jeuet. Karena nyang utang bak bank kan geutanyoe dialeueb, geutanyoe tabloe cuma karena hana trép péng talakée meuutang bayeue bacut-bacut. Tijarah mantong. Bank mantong geutanyoe kon riba. Nyang riba dialeueb deungon bank. Nyan pih meunyoe mantong geumumat deungon bank konvensional.